Nijang Karbi Anglong Lakhahini Amri Constituency Kaparlo Pirsingki Arong Mekar Kelvinel Pangcho Achor Lucia Teronpi Ciklojon Kep Sose Paralyze Akisu Kacholong Lok Pen Ajok Penang An Akisung Cetongna Sonsi Perangke Kahumridam Pen Alang Licor Kelvinel Pangcho Ahin Pen Nangathandun Atengke Kidam Tang Aningkan Pai Ciklo Pensi Labangso Akisu Cholong Lo Labangso kiso kacelang jia pan hemrit khidat to an pen sitame se celang pon monglo bon sita non apora hutke khidat anta abedet penajoksi karbianglong termos council CM Dr. Tuliram Ronghang kiduk det atuma pan kerap kalana lapen kelang lapen ke kiduk det kaningri along kerap duna bangpu apan kerap dun vekje pansi kachuningri la pen ke la son thak si local em di uping maslai la pen ke karbiang long arat doan jirpi jirpu kheme kaching hon akorte khidat ki doan atuma pan korte injir atum la pen ke ihin pen ihin atum kacerap dun vek je pansi chuning ripo Pandu poni nang li so ba tante nang li so patha adap amri long nang an kithi kithi tu adap local message tame nang tuhan adap manglang tang por hot anang kami ini pan ini lang ke real mon no asna por dulo ni han jamalo imiraja pan ke ning hang tilo Ebon sitame tangka puika biat kedua kena joksi itu jelas tetap ala posi biji bidlo cek ninta yo labloan cilang lo nan puanta kimeye pan tek mong kilang tek kalang lo nili pinangan ciklion potro andolo la nili kacuniri detan bang thong bang thi tong phan ningri sadandro rong hia phan alang phan ta ningri lo lapen ke VDC block chairman sabthe likhe phan alang phan ta ningri lo batai bare nili phone pen ta ching wai lo lapen ke master Nurul Tiron alang phan ta ningri lo alapen ke maslai sara phan ta ningri lo lapan ke asap sup suri ni son ke ning pan ni bom lo lancok anen kalang lo ni cibai be lo larang salam ke hok lo nang ni kal di penta ni hok lo kom se kom ni kan thong ke ban lo alang ni long kacerap dun apong kape ha dun batai ni kape ha dun nani sar ingan ta nani ni ya pipi dum bom la lang ni long ana pot ning si chithe bom na anta nerat bom nang ji kusi ni ka dum bom lo la pen omuchot ni grab asante pusi alang ni panta mata sar panta chuni chule thot le to kedam tang lam ta nilitum nang tuangmu bedja tuangmu chithan nang kokko kedam tang ta kisu gelong pen ayurvedic pharmacy gene private hospital tani tun siponlo adakta gari lapen ke kijun pinangan free thongkat phika batangkani tun pinangan pedam lo anona phi bang ke ni tun labang su ke pon thuye phan badawai ke
kan thum didam ye phasta me ni tum tangka puisa ta de la pose neli nai tu phan thege dinge tu phan BJP along Dr. Liram Ronghang alang ni phan tani phan da chiri party lo ni asonte bani ra vek nai pusinang phan nang chuni lak lo ni me sigar i ni ta nang tu malong se nang cherap dun kan non an lo local yem di fitness la long ta alang ni phan ta ni da chuni ni thorlo alang ni jok ta me ni ra vek nang pusi non sex lang ya phan ni ra vek nang pusi alang ni phan ta nang phan da chuni lo to ni li than patute ni li thang a development system ni li long dun de lang cherap dun ani kan ong dung system hem su putani lilong de la pen ke penaring well tang ho pene kam soma la son tani li party long pen kamsila a kam pukeneli BRDA bona chutane ti long de tilak anta chalo